Wir gehen in 30 Sekunden auf Sendung. Okay, Ihr Platz ist der gleich hier. Was ist denn das alles hier in den Schubladen? So allerlei, würde ich sagen. Ein Dominostein, ein Plätzchen und, wie viele Gummibänder kann ein Mann brauchen? Die Frage habe ich mir noch nie gestellt. Ein alter Mann räumt sein Leben auf. Und das hier sollte unbedingt irgendwo hin, wo man es zu würdigen weiß. Bitte, Nicky. Tu dir selbst den Gefallen und lass los. Du musst loslassen. War es schwierig, Anthony Hopkins für die Rolle des Nicholas Winton zu gewinnen? The story of Anthony coming onto the project is interesting because it started with Barbara Winton, Nicky's daughter, handing over the book to the producers and saying, "You can make this film, but on one condition: get me Anthony Hopkins to play my father." Which is a pretty big ask of any producer, you know, go get me one of the greatest living actors. Anthony Hopkins spielte Nicholas Winton von 1988. Johnny Flynn seine 50 Jahre jüngere Version. Winton hat von jüdischen Flüchtlingskindern gehört, die mit ihren Eltern vor den auf Prag zurückenden Nazis geflohen sind und nun, kurz vor Kriegsbeginn, in auswegloser Situation feststecken. Augenblick. Warte mal, ganz kurz. Schokolade. Bitte schön. Ja, natürlich. Hier ist noch was für dich. Hier, bitte. Oh. Mal sehen, wie weit wir damit kommen. Was Winton schließlich wagte, ist eine wahre Geschichte, die sehr lange unbekannt blieb. Mehr habe ich nicht. Bitte schön. If you put yourself in that situation, you go to the refugee camps or you go to Prague at that time, the threat of war, the threat of a brutal winter, most people would go, this is horrendous. They might hand out chocolate bars and a few pounds, but then they go, I can't do anything else. That's it, but what can I, one person who has no expertise, no influence, do? And you would have gone home sad, but resigned. Nicky was different. Nicky said, I have seen this, I cannot unsee it, I have to do something. Ich habe Ihren Brief in der Zeitung gesehen. Also wissen Sie, wieso es so dringend ist. Das Verfahren... Unsere erste Gruppe besteht aus 20 Kindern. Sie brauchen am schnellsten Hilfe und kommen mit dem Zug her und treffen am Bahnhof Liverpool Street in 2 Wochen ein. Genau. In 2 Wochen. In 14 Tagen. Darum bitten wir Sie, uns zu helfen und das Verfahren nach Möglichkeit zu beschleunigen. Wir bearbeiten Anträge immer in der Reihenfolge des Eingangs. Das Verfahren braucht Zeit. Die haben wir nicht. Sind das Ihre Kinder? Ja? Ja. Die Familien dort sind genauso. Genau wie Ihre. Sie wehrten sich auch für Sie. Gegen Hitler-Deutschlands Expansionsgier. Und im Gegenzug erbitten Sie nichts weiter, als dass wir Ihren Kindern eine sichere Zuflucht gewähren vor dem Grauen, das vor der Tür steht. Yes, you're asking me for a singular one character trait. I think there are 2. I think there's determination, because if without the determination, nothing would have happened. So there's that extraordinary determination. Alongside that is this modesty. And we talked very early on, Tony and I, about a tone word for the film. And the tone word was restraint. And Tony he is the past master at delivering a performance with the detail, with understatement, just so subtly. In the hands and being of Tony Hopkins, it becomes a masterclass in detail and emotion, and you just want to stop and study. Nicky was just an incredibly modest, quiet man. He didn't do this to get credit or reward. He did it because he believed it was the right thing to do. So for 50 years, he didn't tell the story, but he had this scrapbook, and he felt this was an important archive. And he did feel that people should learn from the past and learn from history, and he was trying to find a home for it. In that process, it fell into the hands of a top BBC journalist who had her own show, a show called That's Life, which in itself is a piece of television history. Und nun zu einer Geschichte, die uns kürzlich zu Ohren gekommen ist, über einen jungen Mann, der vor vielen Jahren in Prag war und dort eine schreckliche Situation vorfand. Flüchtlinge, die zu Tausenden dort gestrandet waren, lebten unter schrecklichen Bedingungen. Und der Einmarsch von Hitlers Truppen stand bevor.
Der junge Mann, sein Name war Nicholas Winton. Ihm ist es zu verdanken, dass 669 Kinder gerettet worden sind. Das hier ist Vera Diamantova, heute Vera Gissing. Wir haben Vera auf der Liste von damals gefunden. Und sie ist heute Abend bei uns. Hallo, Vera. Hallo. Ich darf Ihnen sagen, dass der Mann, der direkt neben Ihnen sitzt, Mr. Nicholas Winton ist. Hallo. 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 And Nicky's invited onto the show. He believes he's there as a historical advisor. He's a bit confused about why he's asked to sit in the audience. He wants to be backstage, which of course was true of him through life. He wanted to be backstage. He didn't seek a place in front of the camera. And live on air, he discovers that he is sitting next to one of the children that he saved and has not seen for 50 years. Olga Santa Ja. und Peter Slonik. Peter. Das Verdienstvolle wie Erschreckende an diesem Film ist seine immer deutlicher spürbare Gegenwartsnähe. Der Anfang ist gemacht. Jan Slonek, Nummer 174. Peter Slonek, 144. Why do we revisit the Second World War? Why do we revisit the Holocaust quite so much? I think it's because it is almost in living memory the point at which humanity went to the edge of what it is to be human, the very best and worst of who we are as a species. And that says something about the human condition. We discover the extremes by looking at that. It is obviously a prism through which we examine how we got here and where we are now. I also look at the canon of Holocaust movies, and I think we're a bit different. I think this is about humanity, it's about compassion, and it is about the possibility of humans doing good for each other. It does uplift you. This is not a grim movie that you'll leave depressed and appalled by what man can do to man. I think you'll leave this thinking about the good that can be done and the hope in the world. It will move you positively when you leave the theatre. Gott sei Dank, da seid ihr ja. Ich habe mir schon Sorgen gemacht. Tut mir leid. Jak se jmenuješ? Jan Slonek. Slonek. Gut. Jak se jmenuješ? Peter Slonek. Slonek, Peter und Jan. 174. Hier und 144. Dann fehlt jetzt nur noch einer. Geh zu den anderen. Es ist auffällig, dass aktuell wieder mehr Filme ein, wie man gehofft hatte, abgeschlossenes Kapitel unserer dunklen Geschichte thematisieren. Aber vielleicht ist es notwendig, aufgrund zu vieler geschichtsvergessener Leute weltweit. Komm, es wird Zeit. Ist gut, es tut mir so leid. Komm, schnell, wir müssen los. Komm, zum Wetter. Warum tun Sie das, Mr. Winton? Wenn ich die Möglichkeit habe, etwas zu verändern, will ich es versuchen. Ich muss. Geh und beeil dich. Nicky, dir ist doch klar, dass wir nicht alle retten können. Das musst du dir selbst unbedingt verzeihen. So the title, One Life, it says several things. To some extent, it's we only have one life, so do as much as you can with it. But it's also borrowing from a Talmudic saying, which is save one life, save the world entire. Nicky was frustrated that he'd been unable to save more children. He had that great regret, that guilt that he hadn't done more. But what he learns is, by having saved those 669, 6,000 people are alive today. So the lesson is, if you like, do the bit you can, because you'll be surprised by what the consequences might be. Wer ein Leben rettet, rettet die ganze Welt. Bitte verzeihen Sie, aber über wie viele Kinder sprechen wir? Kann es sein, dass heute Abend hier noch jemand unter uns ist, der sein Leben Mr. Nicholas Winton zu verdanken hat?